Mae eich llais yn cyfrif mewn plismona. Gallwch ddylanwadu ar y ffordd y mae eich gwasanaeth heddlu yn gweithio drwy eich Comisiynydd Heddlu a Throsedd etholedig. Bob 4 blynedd mae eich Comisiynydd Heddlu a Throsedd yn cael ei ethol gennych chi. Mae o neu hi yn gweithredu fel pont rhyngo chi, y cyhoedd a'ch gwasanaeth heddlu lleol. Y rôl y Comisiynydd Heddlu a Throsedd yw bod yn llais i'r bobl a dal yr heddlu yn atebol. Mae pob heddlu yng Nghymru a Lloegr yn cael ei dal yn atebol gan Gomisiynydd Heddlu a Throsedd, neu, os ydych yn byw ym Manceinion neu Llundain, gan y Maer. Mae eu cyfrifoldebau'n cynnwys pennu cyllideb yr heddlu a blaenioraethau'r heddlu, sy'n cael ei cyhoeddi yn ei cynllun heddlu a Throsedd. Maent hefyd yn penodi'r Prif Gwnstabl. Mae'r Prif Gwnstabl yn gyfrifol am wneud penderfyniadau plismona gweithredol, gyda'r Comisiynydd yn darparu trosolwg strategol i sicrhau bod cynnydd yn cael ei wneud yn erbyn blaenioraethau lleol. Yn y pen draw, mae'r Comisiynnwyr yn atebol i chi, y cyhoedd. Mae Comisiynnwyr yr Heddlu a Throseddu yn helpu i wella'r system cyfiawnder troseddol leol i gefnogi dioddefwyr troseddau a lleihau ail-droseddu. Maent yn gweithio'n agos gydag ystod eang o sefydliadau, gan gynnwys cynghorau lleol, gwasanaethau iechyd a grwpiau gwirfoddol a chymunedol i ddarparu ymagwedd gydgysylltiedig tuag at ddiogelwch cymunedol, gan atal a lleihau troseddu. Yn y pen draw, ei gwaith yw helpu i wneud eich cymunedau'n fwy diogel. Mae'r Comisiynnwyr hefyd yn helpu gwasanaethau brys lleol, gan gynnwys gwasanaethau'r heddlu, tân ac achub ac ambiwlans, i weithio'n agosach a'i gilydd. Mewn rhannau o Loegr, maent hefyd yn gyfrifol am sut y caiff y gwasanaeth tân ac achub lleol ei rhedeg. Os oes gennych gwestiynau neu bryderon am y ffordd y caiff plismona ei ddarparu yn eich ardal chi, neu os ydych am amlygu materion neu bryderon am ddiogelwch cymunedol, gallwch gysylltu a'ch Comisiynydd Heddlu a Throsedd a siarad yn uniongyrchol a hwy neu ei tîm drwy ei safle gwe. Cynhelir etholiadau nesaf y Comisiynnwyr Heddlu a Throsedd ym mis Mai 2020. Mae gennych lais gwirioneddol mewn plismona lleol. Sicrhewch eich bod yn dweud eich dweud. I ddarganfod mwy am eich Comisiynydd lleol, ewch i www.apccs.police.uk.